Khakjang mani khorang nai tonai khajne takhok tei bukhukjong norok no puileno chibai tai hambai ya pharo hake tini norok ni bagai kaisa bible study tui phaimani hingke abo subrayong ni sil eba mari ni kokno tui takhok tei bukhukjong o mari tai sil ni kokno tui jeng belai ke kam ke sinane nango jeng abo sawi mana nango subrayong ni kaisa belai ke nangkok mani sil eba mari tongo abo bobini borok ni thani ranani muchung jako Kristo somoi tui te waisa phainani sikang bini sil eba mari bujak yarok kaitoni hawa habnani chugya heno hake suprayong ni sil eba mari tamno hun abo bahike bobini borok no sil bui abono jeng kahamke sawi manane nangnai hake phaidi jeng tabo kaisa bible text nailiyana Revelation chapter 7 verse 1 ni simi 3 jorawo tamo sikya porinai aboni ulo ang nokha haktoro tuilango tei bufang phangsawo phano nokbar sibui manya tuikhe haktor ni babai brei nokbar no rom layei swari khorok brei haktor ni babai breiyo bachalajak hake ang tei khorokja swari no kaitor kuthangni sil tubui salkabini kasawi phaimani nokha kaitor haktor bai tuilang no derarnani henei phan remani aswari khorok brino bo sotoni haihni saka jung kaitoni selengrok no talikhawo sil buya sak haktoro tuilango tei buphangrok no ta deraro khudi hake khajne takok tei buksong jung o bible porimani bising tui jung sawi mano kaitor tabukni oha nokha tuilang te arot tongnai bebak langmak nangrokno salsa sokmori yagul sunai abno no mol painai hinmani kok hake osungsani mol paina sakang kaitor bobini borokno komoria tuikhe muthangai tisanani bagai sil eba mari punani nayo aboni bagai no kaitor osungsani bebak tofani thani bebak kokni thani bebak hawo bini paipleya kotma kaham binani bagai bocong kha Revelation chapter 14 verse 6 o porikhe abo teibo srai ke no sawi manai hake sil tamno hon henba ilemba ko okok tongo There Ezekiel chapter 20 verse 20 o tamosaka sabat salno kuthar ke tuidi hake omo nung bai ang smai tanglai mani mari ungnai tei ang sini disubrayung kaitor hnoi nung sawi manai Ezekiel chapter 20 verse 12 robo kok sawo tai bo nung bai borokni bisingo kaisa mari haike sabat nobo rekhani hake jeng tabuk sabui mano je sabat ungkha kaitor bai borokni bisingo manjulai tonglai mani kaisa mari eba sil hake sabat ke tamo tei kaisa bible text jeng nailiyana Exodus eba lamremani chapter 20 verse 8 ni simi 11 o sawo sabat salno muidukhe tei kothar ke mateinai noka saldok sakni samungno tangoi salsinini saloke subrayongni bagoi ma bathaknai hinai chini nokni sajak sajla hamjak chamri tei nograi rok bebak no ma bathaknai tamni hinba subrayong kaitor noka saldogo ha tijlang nokha tei aro tongnai bebak no snammani salsinini saloke bathago boa salsinini salno hamari rewi kathar khlaika abo kaitor bebak no snammani laibuma ni mari hnibo chijago hake takhokte buhuksong hake tabuk kaitoni adagi mungrok no khnawi tuinai borok eba salsinini salno
lenglawi kaitor no kotor hnui suriwi tongnai tei kaitor no munui boram rwi tongnai a borok no subrayungni sil eba mari bujakha hnui sawi manani nango takhok tei bukhukchung hake tabuk hati barsao bebagui salchinini sal tongo bo sal jotoni tei sikang tei bo salke paithakni sal abo salchinini sal ongnai abo kahamke chung sawi manya ke bahai ke chung salchinini sal eba sabat sal chung bathaknai hake tabukni hayungo palaijak tongmani Julian tei Gregorian ni calendar abno naibo chung sawi mano aboni slai Bible ni dagimungrok bai jajak kheno aborok bo snamjak tei chung tabuk Bible text bo nai tei bo kahamke chung sinani nango aboni bagui chung tabuk Bible text chung nainai Luke chapter 23 verse 56 Luke chapter 24 verse 1 tei Matthew chapter 28 verse 1 rok porikhe abo tei bo srai srai ingo salchini sal paikheno sikangni sal phayo eba puilani sal phayo salchini salno no sabat sal hanjago abo jutai rokni kokbai hinjakmani a sabat sal chini kokbai khe abo no salchini ni sal eba lenglamani sal hake calendar phaisingo salchini salni bumung rok no naikhe abo cha sal eba satar de hanui no dak dake sawi mano tei hati barsani sikangni sal khebo kokti sal eba sande hinui sijago phia oro kok kaisa satai klaio Kokborok Bible bai kahamke srai srai ke ungsugya abo kok slai thaniwo mistake ongjak abono kari English Bangla tei Hindi tei kubun Bible rok naikhe abo tei bo srai srai ke sawi mano hake takhok tei bukhukchung paithako ang obono sanai ang nung kaitorni yagul sujakmao klaiya teikhe tei Jisu chomui tei waisa phaifuru mothangjak manani bagui kaitor nono tonna muchungmani hak katal lo tongui mannani bagui nung kaitorni sil eba mari no tuiyi tongdi buibai baksa sumsokta khlai sidi tei kaitor bai snamjak ongya abo hai duplicate sabat nokol sabat no tuiyi nung nini Christian ni laibo nung tuiyi tongkhe abo kaitorni ari wngmase khlainai hake kha khlaio bujiwi mankhana hake o video no khnawi tei nai bahai wngjakha comment khlai singeni tapukti taibo ilembakni kokno tui kwbang tai sinani muchukha hingkangkai choyawi nai tongdi khakchangmani khorang paithak jora nai tongmani bagui belai kheno